Bonsoir, fidèles téléspectateurs de Savane, ravi de vous retrouver une fois de plus pour le Flash Info de ce soir. Le capitaine Ibrahim Traoré, le président du Faso, rencontrera les forces vives de la nation le jeudi 11 juillet au Palais des Sports de Ouaga 2000. Cette rencontre vise à écouter et répondre aux aspirations du peuple burkinabé pour une nation prospère, forte et souveraine, en solidarité avec les peuples du Sahel dans une confédération AES pacifiée et libérée du terrorisme. Lors de cette rencontre, le président du Faso livrera un message sur la suite de la transition et présentera sa vision pour les 5 prochaines années. Son mandat mettra l'accent sur la lutte contre le terrorisme, la solidarité, l'unité et la cohésion sociale, selon la présidence. Cette rencontre fait suite aux assises nationales du 25 mai 2024, où la confiance des forces vives a été renouvelée en faveur du capitaine Traoré pour diriger le Burkina Faso et proposer des mesures pour réussir sa mission. La Brigade nationale des sapeurs-pompiers inquiète pour les enfants en cette saison pluvieuse. À travers un communiqué publié aujourd'hui, elle invite les parents à demeurer vigilants durant la saison pluvieuse qui coïncide avec la période des vacances scolaires. Il suffit d'une petite quantité d'eau et le pire est arrivé, a indiqué la brigade, pour amener les parents à plus de protection de leurs enfants qui sont en occupation en ces temps afin d'éviter les cas de noyade et autres dangers liés à la pluie. Coopération militaire des officiers maliens en fin de formation militaire au Burkina. Ces stagiaires de l'école d'état-major national de Koulikoro au Mali ont effectué du 1er au 7 juillet 2024 un voyage d'études afin de s'imprégner de l'expérience des forces combattantes burkinabè dans le domaine de la lutte contre le terrorisme. Un séjour qui a permis aux stagiaires de s'enquérir des expériences ainsi que de la qualité de la collaboration des armées du Sahel dans le domaine de la lutte contre le terrorisme. Les stagiaires ont aussi eu l'opportunité de découvrir le Burkina Faso au plan touristique et culturel. Cette formation fait partie du programme académique des stagiaires de la 36e promotion de l'école d'état-major national de Koulikoro du Mali. L'activiste franco-béninois Kémi Seba, de son vrai nom Stelio Capo Chichi, a été déchu de sa nationalité française selon un décret publié le 8 juillet 2024 au journal officiel de France. Désormais, il n'est plus que béninois. La procédure de déchéance initiée en raison de ses positions anti-françaises avait été annoncée par Kémi Seba lui-même sur sa page Facebook le 29 février 2024. Et c'est tout pour ce Flash Info en version française que j'ai eu du plaisir à vous présenter. Restez toujours connectés car la version en mooré, c'est tout de suite avec un collègue pour vous. Saban TV yɛdbar pʋʋsɛ la wakat kãngã sũ-noog tɩ dɩk kiba wakat bu fãa taasr yãmba d na n wilgame pipi tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré b na n sega sã ne Burkina Faso no-rɛɛsdba na n yella musa kiugo piila a yembr sẽn wate tɩ b na n seg b sã ne waga 2000 solmã pʋgã wilgame tɩ bãmb sɛk kãngã me bãmb sẽn yãk tɩ na n yella musa kiu zɩ kiugrã sẽn piila a yembra yaa sẽn na yɩl tɩ b tõog n yek nin-buiida n sõs n gese b na n maana wãna n na taaba tɩ Burkina Faso lebg wa tẽng ning ned fãa sẽn data tɩ tõog n paam arzɛka wa sẽn segde la tõog n paam b taab pʋgẽ sẽn na yɩl tɩ Burkina Faso kẽng taoore n leb n paas sã ne AES sẽn yaa Burkina Faso, Mali la Niger sẽn na n taab maana b na n naaga taab me n gese d na n maana wãna n sõng zaman kãngã pʋgẽ tɩ sã ne tãnsoab wẽnsã b sẽn boond tɩ terrorisme a tõog n zãag tẽmsa. Capitaine Ibrahim Traoré b wilgame tɩ sɛk kãngã pʋgẽ b na n rɩka koeese sẽn yaa ba-biilem koeese ma-biilem koees n taas sã ne nin-buiida la b wilgame tɩ yʋʋma nuwã b sẽn lebg n yãk n kõ bãmb sẽn tũ ne sɛk kẽengã b sẽn boond tɩ assise nationale la nebã sẽn yek taaba me wa kiugrã sẽn pisi la nu sẽn looge n wilg ba tɩ ket yaa capitaine Ibrahim Traoré la b yãk tɩ b na n yɩ tẽngã taoor soaba bãmb me na n maana pãng sẽn tõe n na yɩl n tɩ nin-buiida b sẽn da bõe ninga la b sẽn tẽ bũmb ning zug yãk bãmba a ra le poorẽ wotone ye. Ra tv getba na kell wilgame t'a pãag piis sullo rãmba wilgame tɩ saasa sẽn na nid wotone wã bɩ d maan gũusgo. Bala d sã n ges wakat kãnga, yaa vʋʋsem wakat tɩ b sẽn boond tɩ vacances rãmba, koamba bee zagsẽ wã, bɩ ned fãa maan gũusgu n zã kambã neere tɩ saaga ra sã wã nii tɩ mikame tɩ koom zoeta wotone bɩ d gɩdg kambã tɩ b ra leb n yɩ tɩ bala saaga tõe n nii bilfu tɩ biig ning yɩ t'a yɩ sabab n paam sãn-pɔgre sãnda menga tũuda neb kaalem yaa rẽ sota pãag piis sulla wilgd n. Bala yãmba koamba roagdba, ned fãa maan gũusgu la a gũus koamba sẽn wa n tɩ yɩɩda saaga sã n wa nii bʋb ra sak n bas koamba tɩ b yɩ yenge. D wakat kãnga d na n kẽnga sã ne Burkina Faso ne Mali pak n taara yell n tɩ wilgi tɩ ade Mali sodaase ad wa Burkina Faso yaa bãngd biisg no-taka ne leb sẽn zĩnd Burkina Faso kaanẽ wã me ad yaa zoe wa kiu rasem a yopoe n tɩ tãage sã ne wotone b sẽn saab tʋʋmda n lebg n loogdẽ. Wilgame tɩ bãmb sʋga Burkina Faso kaanẽ wã b sũur yaa noog bãmb sẽn zĩnd Burkina Faso kaanẽ me zoe wa kiu rasem pipi n tɩ tãag rasem a yopoe wã bãmb sũur yaa noog bãmb pa yãnd gom zẽnga Burkina Faso rãmb reega bãmba wab neba bãmb sẽn wa wotone me n wa yegl b sã ne Burkina Faso sodaasa yaa sẽn na yel n paam bãngre sẽn kẽ ne Burkina Faso daasa maanda wãn wãna n zab ne tãnsoab wẽnsa. B sẽn wa wotone me paama bãngr ning b sẽn da rata b sõnga bãmba sẽn zʋʋgd wa rẽnda pʋɩ yam n kõ bãmb n na yel n tɩ bãmb me sã n wa tõog n leb wa ba yira bɩ b tõog wotone n zabe sã n yaa ne tãnsoab zab ne sã ne tãnsoab wẽnsa. D wilgame tɩ sẽn wa b wotone wã ad yaa sẽn tũ ne sẽn boond tɩ École d'état-major de Koulikoro sẽn be sã ne Mali yaa l'école kãn karen-biisã vʋg 61 soaba n zĩnd Burkina Faso kaane n paas b bãngrã wotone wã. Zabre kiba koees pʋgẽ na n tɩ kʋmba la me n wilg tɩ sã ne ned ninga b sẽn boond t'a Kemi Seba b menga yʋʋr sẽn yaa sã ne Stelio Capo Sisi yaa nasaar tẽng la b rog yãada tɩ b ra tara sã ne nasaar tẽng biilem sebra. Fãras rãmb yiisa sebr rũndã n wilg bala fãras rãmb yiisa sebr sã ne zaamda ra zio kiu rasmã nia n wilg bala t'a Kemi Seba bãmb deega tẽng biilmã sebre delle a pa leb n tar sã ne fãras tẽng biilmã bãmb fãras pa leb n miã wa bãmb ned ye. Yaa d wilgame tɩ nin-kãnga yaa ned sẽn da zẽgsd koeese sẽn fãras rãmb sẽn da wilgba tɩ b sẽgsd koeesa a pa bũmb sẽn noom ne bãmba rel y tẽ n wilgame tɩ yaa yel bãmb fãa kɛ bõn kool n gilli la b sẽn deeg nin-kãngã tẽng n biilmã sebr wotone wã. Yaa d wilgame tɩ neda menga ad yaa sã ne Béninois la b ra tara fãras tẽng n biilem sebra del wilgame tɩ masã wã yaa Béninois mosã b pa leb n tar sã ne fãras sebr sẽn wilgdi tɩ b yaa wa français ye. La nin-kãngã meng ra leng n wilgame tɩ bãmb da mi yella tiiri yaa bũmb b sẽn da reng gom sã ne nasaarã tʋʋm no tɩ paal la pʋgã b sẽn boond tɩ Facebook a février kiu rasem 16 sẽn loogẽ. Savane TV get bad pʋʋsɩ la b la d kʋʋsgo y sẽn bas weere tɩ d zĩnd n get taab la d kelg taaba n paam nafa pʋgẽ.